Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib zaug no ces kuv coj peb los mus saib cov tauj thaum peb cog cog yom. Ces ib zaug no nej cov phooj ywg thaij rau nej sawv daws saib tias nws twb tuaj zoo no na. Nws tau li ib hlis ntau mus ob hlis na, yuav luag muaj ob hlis na, yuav luag muaj ob hlis ces raws qhov nej pom nej saib no nrad na, nws hlob cov heev na, nws zoo hlob xav cuag li ib yam pob kws li os. Cov no yog tauj pub twm na. Ces nej cov phooj ywg sawv daws leej twg nej cog nej tsis paub cog no nej hu xov tooj na. Raws li lub caij yav dhau los no ces ib co phooj ywg lawv cog ces lawv tsis paub cog ces nws tsis tuaj zoo no na thiab nws tsis pham li no na. Nws tuaj sib sib thiab nim no nws tuaj ces nws cia li qhuav ib ya ib ya ces nws tsis zoo nkauj no na. Ces cov no cog tau nws tuaj zoo heev thiab nws hlob cov heev na. Ces cov uas ntsuab xiab tej no, ib txhia yog ntsoj tiam sis mas yuav nthua na, nthua tas mas yeej zoo heev. Ho los mus kiag rau qhov nej pom sab liab liab tid na, sab ntawd ces tseem yuav cog na, tseem yuav pib cog na, cog ntxiv rau. Kuv thaij rau peb sawv daws saib no, hnub twg no txog caij txiav no ces kuv mam thaij peb saib na, saib dua na.